Mejuah-juah man banta kerina, turang ras senina, ngawan perpulungen ni Tuhan. Tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab lias atena ras keleng atena enggo seh ka kita ku bas pekan doa wari si peenemken. Wari si nderbih isehken renungen man banta, maka kita kerina ertoto guna pemimpin bangsa. Maka sendah ibereken renungen man banta, kerna ertoto mindo kepentaren subuk kerna kegeluhenta pribadi lepas pribadi bage pe guna pemimpin-pemimpinta. Erdandanken si e siendesken me dahin e man bandu, kekelengen kami, serayan Tuhan Pendeta Herdiana si ngelai sendah, tek kami maka kam enggo ersikap lako nehi dahin guna kemulian Tuhan. Dingen kiniulin kerina anak-anakna, e maka mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami Tuhan i bas wari enda, i bas wari berngi si peenemken enda pekan doa banci erdalan kerina alu mehuli. Ertoto kami, guna kiniraturen, pesanNdu si badia si ngajari kami. Ngajari serayanNdu, ngajari kerina ngawan perpulungenNdu, i ja pe ringan. Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu kami. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Si ras turang i bas kekelengen ni Tuhan, mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 9 ayat 1. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ingan jabundu guna mindo kepentaren e, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kerina isi jabundu maka pentar, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man guna jabu-jabundu radu ras kerina tendi isi jabundu e. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu. Lukas 12 ayat 31, invokasiota. Erpalasken Kata Dibata enda mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 457. Kitab Ende-enden 457, Bagi Keleng Ate Orang Tua. perpulungen si ikelengi Tuhan bage pe si ikelengi kami, i bas kalak si enggo metua lit kepentaren, tapi i bas Dibata lit kepentaren ras gegeh. Pengertin pe lit i bas kalak si enggo metua, tapi i bas Dibata lit pengertin ras gegeh guna ndalankenca. Kam kerina si dilaki. Megati kap turah i bas perukuren kami, maka kami pentar erkiteken bujur kinibeluhen kami saja e, maka banci turah pe kiniganjangen ukur kami. Kepentarenndu kap si pengasup kami lako jadi penampat i bas kegeluhen kami. Suruhenndu kap kami, Bapa, berelah diri kami ikuasai kepentarenndu e. Adi Dibata si ngeruntuhkenca kerina ulih kepentaren manusia, ise ngasup ngajekkenca mulihi? Janah ise ngasup mulahisa kalak si ipenjaraken Dibata i bas kebodohenna? Ajari kami, Bapa, lako kepentaren kami si njadiken kami asam i bas ndalani kegeluhen kami. Bahanlah, Bapa, maka la kami terpenjara i bas kebodohen kami, erkiteken kiniganjangen ukur kami. Pengasup kami, Bapa, maka reh ngasupna kami nsibalken diri kami selaku sekalak diberu si jadi penampat rikutken gegeh, pemeteh ras kepentaren si rehna i bas Kam nari. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tetaplah pindo kepentaren e i bas Dibata si Mbelin e nari arah pertotonta bage pe alu kita tetap nggeluh mehamat dingen malang man baNa. Janah ingetlah maka kepentaren e i bas Dibata kap uluna, dingen i bas kuasaNa kap kerina e banci jadi. Bage pe musim perlego reh adi Dibata natang udan, tapi adi tambak lau ibertaskenNa reh banjir. Dibata megegeh kap, janah Ia tetap menang, subuk si itebu-tebu bage pe si penebu-nebu lit i bas kuasaNa. Kepentaren penguasa itangtangiNa, janah pemimpin bagi kalak mehado ibahanNa. Ninget perbahanen Dibata si ermeriah ukur mereken kepentaren e man banta, mari dage sipuji Tuhan, Rende Kitab Ende-enden 354. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Kerina keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur. Rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Ibereken Dibata kap kepentaren e ku bas dirinta bage pe ku jabu-jabunta. Turang senina si nikelengi Tuhan, Tuhan Dibatanta e perkeleng kap dingen iberekenNa nge kepentaren man kalak si tetap mesikel lako ndengkehken kataNa. E maka nina Tuhan Dibata tole man banta kerina, jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin, janah pemeteh si rehna i bas Dibata nari mahanca jabu e idemi Tuhan alu barang-barang si meherga ras mehuli. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sebab Dibata kap si mereken kepentaren e. Meriah ukurta Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata, Ende-enden nomor 14. Tuhan Dibata, i bas kebaktin pekan doa wari si peenemken enda, tuhu-tuhu igejapken kami, Tuhan. Labo kami ngasup ertoto man Tuhan, adi la kin Tuhan si ngatanken kami ertoto man baNdu. Maka i bas paksa enda, Tuhan, baba kami ketedehen ate kami kerna kataNdu. Gelahna i bas berngi enda pe, Tuhan demi pusuh kami, alu kata Tuhan si tuhu-tuhu mpelimbarui ras mpegegehi kami kerina. Gelah alu bage Tuhan angka kami kai si harus idalanken kami i bas doni si dem alu perbeben enda. Erkuasa Kam Tuhan, arah kemahenNdu enda ngerana man kerina perpulungenNdu. KuasaiNdu pusuh peraten kami, aminna pe kami pedauh-dauh, Bapa. Bahan maka kerina perukuren kami nare kempak Tuhan saja. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas berngi si peenemken enda, ibuat i bas Padan si Ndekah, 2 Kronika pasal 1 ayat 1 seh 12. 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12, mari dage siperdiateken Pustaka Si Badianta, kuogeken man banta kerina 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12, bagenda katana. Salomo ertoto mindo kepentaren man Dibata. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia, ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasana Salomo. Iperentahken Raja Salomo kerina kepala pegawai pasuken seribu ras seratus, kerina pegawai pemerentah, kerina kepala keluarga, dingen kerina rayat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sebab i jah kap ingan kemah perjumpan ras Tuhan. Musa, suruh-suruhen Tuhan nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawang. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem, i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perpadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si ibahan Besalel anak Uri kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe kemah perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud, janah genduari enggo iberendu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si teremna bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e, la ipindondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu. Bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua, tapi si ipindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsaku, i ja kam enggo Kubahan jadi raja. E maka genduari Kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahenna Kubereken man bandu tole erta ras kebayaken, dingen kemulian lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." Seh i jenda kata Dibata si jadi renungenta i bas wari si sendah enda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Tema si seh man banta i bas pekan doa berngi si peenemken enda nina, "Ertoto mindo kepentaren." Ketika seseorang diberikan kesempatan untuk meminta, lit dua hal si pasti ipindona man kalak si mereken kesempatan man bana. Si pemena pasti dia meminta apa yang tidak ada di dalam hidupnya. Sebab adi enggo lit, lanai bo pindona. Adi enggo lit bajundu warna megersing, tentu rukur kam mindo baju warna megersing. Tentu pindondu warna merah atau warna megara si langa lit bas kam. Si peduaken, tentu ipindona sesuatu yang menurutnya cukup perlu bagi hidup. Penting akapna. E makana adi penting akapndu beras, labo pindondu emas. E maka, yang akan kita minta adalah apa yang menurut kita penting bagi kehidupan. Bagenda me Raja Salomo di dalam awal kepemimpinannya sebagai raja. Si tuhuna ia enggo raja si erkuasa, ayat si pemena ndai katakenna, maka ibahan Tuhan me tuhu-tuhu mbelin kuasa Salomo. Artinya, Salomo ini benar-benar adalah seseorang yang paling berkuasa pada saat itu. Adi biasana manusia dahndu, adi enggo arah datas ia, adi ia me enggo si meganjangna, dia tidak akan berpikir bahwa dia membutuhkan hal lain. Dia akan merasa bahwa dialah yang dibutuhkan orang lain. Tetapi Salomo tidak seperti itu. Aminna pe mungkin Salomo adalah orang yang punya kuasa yang besar. Dia merasa dia masih memiliki sesuatu yang perlu di dalam hidupnya. Dan yang pasti, kai si ipindona man Tuhan e, akapna langa lit bas ia. Maka kai nina ndai jenda? Sebelum dia meminta, Salomo enda pas kal bagi anak-anak si mehuli, bijaksana. Sope denga mindo anak-anak e man orang tua, pai kita orang tua, anakta si enggo beluh ia rukur. Adi lit sura-surana, ntahna tukurkenndu atendu, atena, mainenna, ntahna handphonena, adi anakta enggo si nguda-nguda, uga pa pe sope nehken sura-surana e, kai si meriah akapndu e bahanna lebe. Seumpama la pernah cuci piring pe sekali enda cucina piring, pesikapna rumah ras si deban. Gelah kai? Sekali enda ngena ate orang tua tersehi sura-surana. Salomo cukup berhikmat sebenarnya. Dia tidak hanya sekedar meminta kepada Tuhan, tapi sebelum dia meminta, dia mengajak seluruh bangsa Israel, "Ayo bersembah kepada Tuhan i ja, i Gibeon, bukan di Jerusalem." Padahal di Jerusalem pun sudah ada kemah perjumpaan ras Tuhan ingan ertoto lit. Tetapi dia ajak seluruh jemaat ke Gibeon, ertoto man Tuhan. I je me ipersembahkenna man Tuhan 1000 asuh-asuhen itutungna man Tuhan. Sekai kapndu biayana 1000 asuh-asuhen. Tetapi Salomo benar-benar melakukan itu dengan hati yang tulus sebagai seorang raja yang baru memimpin. E maka nina ndai i jenda, i bas berngi, Dibata ncidahken man Salomo, janah nungkun, "Kai atendu kubereken man bandu?" Kalau Tuhan sekiranya bertanya ini kepada kita genduari enda, kueteh jawabenta kerina sebelang-belang doni sada ngenca. "Kai atendu man bandu kubereken?" nina genduari, satu semua jawaban kita ini. Covid berakhir. Jarang akan ada yang minta, "Tuhan, berikan kami hikmat untuk mengatasi atau berhadapan dengan Covid." E labo e. Nah, maka nanti pertoto kai sekalian pertotonta nake Covid. Mulai bulan 1 nari Covid lalap. Supaya apa? Supaya berakhir. Pernahkah kita minta kepada Tuhan, "Tuhan, tolong kami supaya kami pintar, berhikmat, pentar kami. Bagaimana supaya kami tidak terkena Covid-19 ini? Bagaimana kami melindungi orang-orang di sekitar kami dari Covid-19?" E maka melala kalak kecewa man Tuhan. Kenapa? Karena dia merasa pertotonna tidak didengarkan Tuhan. Dia minta Covid berhenti dan Covid tidak berhenti-berhenti, malah makin parah sehasa genduari e. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, Salomo tidak minta kebayaken, kemulian, kematen musuh-musuhna, cawir metua, umur si gedang, kebayaken, la pindona ini. Tapi yang dia minta apa? Kepentaren. Kalau kita pikir-pikir, apa ya, kita seolah-olah merasa, "Apaan ini Salomo? Kok kayak rasanya si lang-lang kal pemindon Salomo ini, abstrak sekali permintaannya. Kok minta kepentaren, emangnya apaan itu?" Penting rupanya itu. Tetapi ternyata apa yang diminta oleh Salomo, nina Dibata i bas bahan ogenta ayat 11, "Enggo payo pilihenndu e, la ipindondu erta. Tuhan acung jempol kepada Salomo. Jem enggo sida, ternyata ketika meminta pun, meminta hikmat itu sendiri, sebenarnya Salomo sudah berhikmat. Ketika Salomo meminta hikmat, sebenarnya dia sudah berhikmat. Maka senina ras turang si ikelengi Tuhan, apa yang bisa kita pelajari hari ini? Marilah kita bersama-sama seperti Salomo. Apa yang kita minta di dalam kehidupan kita bukan sekedar keinginan kita, tetapi bagaimana kita mengelola kondisi hidup kita, bagaimana kita mengelola kehidupan dunia, dan bagaimana hikmat Tuhan itu mengalir di dalam diri kita. Kepentaren e lit bas kegeluhenta, guna banci ngalaken doni e. Terlebih bas peningkatan teknologi informasi genduari enda. Yang kita butuhkan tidak lagi harta, karena orang yang punya harta sekarang kalah dengan orang yang punya akal pikiran dan hikmat. Sen ermasap-masap, tetapi kepentaren e la ermasap-masap. Maka ndai bas bagian liturgita katakenna, darami lebe Kinirajan Dibata e, e nge lebe si pentingna. Kenapa? Karena Tuhan yang memiliki segala sesuatu. Maka senina ras turang, mari dage tetap kita mindo kepentaren i bas Tuhan nari, gelah alu bage tambah kepentarenta ndalanken sura-sura Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, iberekenNdu pengertin man kami, labo kepe erta si man ayaken kami, bage pe i bas pertoton kami, Tuhan. Lanai bo ate kami peganjang kami sura-sura kami, tapi ate kami pindo kami kepentaren bagi Raja Salomo mindo kepentaren man baNdu. Gelah alu bage, Tuhan, kami menjadi orang-orang yang berhikmat menghadapi kehidupan sue ras sura-sura Tuhan. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari dage ras kita kerina tedis i bas paksa enda, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nehken langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si mehuli nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, keteluariken bage pe bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkudun arah kemuhen Dibata, Bapa si ersibar kuasana, jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigegen kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, enggo banci kam kundul kerina, seh paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan, si bereken persembahen si mehulina man Dibata, sebab Tuhan Dibata pe enggo mereken si mehulina ku tengah-tengah jabuta. Mari sibereken sue ras kai si lit i bas kegeluhenta, adina pe la lit i bas kita, mari siendesken pengataken bujurta arah ukurta saja man Tuhan. I bas ngenehken persembahen enda, sirende kita i bas Kitab Ende-enden 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna dalani wari-wari, si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anak-Mu, Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari dage bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta, ibereken kesempaten man banta ertoto secara pribadi kerna jabuta sekalak-sekalak. Ertoto kita. Enggo idengkehkenNdu pertoton kami, Tuhan, si ipeseh kami alu kiniteruken ukur ku lebe-leben. Erpengarapen kami, Tuhan, maka Tuhan tetap mereken kerina si mehuli kempak kegeluhen perpulungen. Tuhan, i bas paksa enda pe, ibaba kami persembahen pengataken bujur kami ku lebe-lebeNdu. Pasu-pasuNdu, Tuhan, dingen alokenndu, gelah persembahen enda banci erguna i bas kami ngelai ku tengah-tengah doni enda. Pasu-pasuNdu pe kami ras si tading i bas kami kerina, gelah kami tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan, dingen temanindu perpulungenndu kerina i bas kegeluhenna, i bas pencarinna pe, aminna situasi si bagenda rupana, tetap kami ngasup ngataken bujur man Tuhan arah kerina dahin si idahiken kami. Tuhan, ertoto kami mindo man baNdu i bas paksa enda, gelah Kam tetap si mereken kepentaren man kami kerina perpulungenndu, gelah kami pe tetap ngasup ndalanken kerina sue ras peraten Tuhan. Terlebih pe i bas situasi si genduari enda, i bas penyebaren COVID-19, mekuah atendu kami, Bapa, ajari kami, gelah kami ngasup membentengi diri kami arah pinakit enda nari. Janah berekenndu kepentaren man pemimpin bangsa kami, tim medis kami pe gelah ngasup njagai dirina, njagai bangsa enda, terlebih njagai doni enda tetap mehuli. Tuhan, ertoto pe kami bas paksa enda, gelah tetap berekenndu man kami kepentaren i bas kami ngalaken dunia yang semakin maju, i ja alat-alat komunikasi reh canggihna, HP, rikut pe ras kerina alat-alat elektronik semakin canggih. Bahan kami pe ngasup makekensa kerina alu pentar, la iunggulken kami ia asa Dibata, tapi tuhu-tuhu i bas kami makeken alat komunikasi enda pe, tetap kami ngasup mpermuliaken gelar Tuhan saja. Bapa, ertoto pe kami kerna bangsa ras negara kami. Tuhan si masu-masu bangsa ras negara kami pe, gelah tetap lit kinirsadan arih, bentengindu bangsa kami bas situasi si genduari enda. Tuhan, berngi si pepagi pe, ilakoken kami denga pekan doa berngi si pepituken. Tuhan si masu-masu kerina jabu-jabu kalak Kristen, gelah banci ngikuti pekan doa berngi si pepituken i bas keriahen ukur. Bujur Tuhan, iujungi kami pe kebaktin berngi enda, tetap terpuji termulia gelar Tuhan i bas segedang-gedang kegeluhen kami. Kesehaten, damai sejahtera, sukacita iberekenndu kempak kami kerina. Reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dage sibelasken perpadanenta man Tuhan. Enggo kap lit i bas kita kepentaren si rehna arah Dibata nari. Guna kai nge nu atendu ipakekenndu e? Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken ulih kepentarenku e dingen mambai diriku, bage pe isi jabuku, lako tetap nggeluh i bas kebenaran. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli, alu makeken kepentaren bage pe ulih kepentaren e. Lakoken kerina si ngena atendu, raduken ras kerina isi jabu e, alu makeken ulih kepentaren si enggo iberekenna e. si gelah ngasup jabungku e jadi pasu-pasu man kerina jelma, bage pe man jabu-jabu si debanna. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata, sebab sialoken kap kai si ipindo kita man baNa arah pertotonta. Sipuji Tuhan alu ngendeken kita Ende-enden 249, Ajar Aku, O Tuhan. Ikut pedah Dibata, daten maka rembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari kita melasken pertoton bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami cukup bas wari si ndai. Bereken min salah kami, bagi kami salah kalak tempa kami. Ola min kami bawa bas percuban, tapi ola kami bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluh jabundu i bas kepentaren si enggo iberekenNa man bandu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Amin. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas perdalanen pekan doa berngi si penemken enda erdalan alu mehuli. Tuhan si ngajari kami gelah makeken kataNdu e alu mehuli, bage pe si masu-masu serayanNdu si enggo nehken kataNdu. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Shalom man banta kerina.